ase experience kiane mbwate gocha chombechi nimbwate experience na kingo chimente chinsa chiabo na kichiko genda kogera tingo chinyori nchiko kama magoro ba mabera abo quality kwikabono mbwate experience kelima ete ng'ombe ingo nyebekire kiwango kia fulani yendagira se chenge so that nchiko nyore quality ya magoro ile ne kikumanage wakora usafi ga kwa make sure nga chombechi obochenu ebirengo byobochenu mbiyachire yani nchiriko berase are so disturbing so as chombechi gamuno muchirochi gachira betega chine chombe in fact tenta itingombe buna ehingo chigo kama ngusangi ngo kamera ni esikeri yae na ribono tokonyora mabera ari arambarabuse alafu ndo chigiga mochibekerete chingoli chirum I don't know nga kere ngombe nemaite chinsa chia chigweke korara na koboka gosenaki kere ngombe nemaite chinsa chiae ndo konyora ngombe kero ya igotire kuruga ya sikurire ndagira kuri chinsa micha sikurire roro tuko ndagira na boko nyore ngombe ya manyire na kurire ndagira chinsa echi nitakire ndare so that ingorara chinsa chinganyiga na ende njogotu in fact chombe chingo chitura to chinsa gite konyora chiatene munabonyi ga ibuna chitene metega bono chimaite chinsa chisira kwa bachogo kare chogo kama ngo kama saa 5 chinsa chuko kabango ikachire chimanyete. Alright, asante sana, thank you so much. Ega Nkenda Farm kwa igura mangana maya kabisa. Ingege ntege tangani egento kwerenda chombe chiga go ikochi anje nando tware nkoro. Mufanyikazi oyega agoteba ngakaraire asakoboka sarengerati igarengerati chombe chiga ne chombe chibekire megotoro ga chikorare bochenu bwe birengo bigoro saa 5 iga ngoka muchire chigoka mu 3 times a day. Bono tokwira na se Kevin nindo chega egento bune self ibinte biga amachenare ga ndakoto tebinga ini nini egasia enereliye amachaya alafu nebinte bibuna birense meyega ya igoro gaje to bate self chioko gachama ryogo ngetabu kya record keeping na ibintu bigire important ya sikiongo tuganyite gutumia daily no chiri tuge tugaganite ngombe batase kugera ekogera kiwango kego diva kana binyo produce mabere kyo kogera to partition kore yo no nende video koragera kwengo yeyuga base kwenda seyenda ikyo ndagire tali yayo asinike ekewange tupime all right nayana mache alpha 3 mache no nayo orayo wone tu kunyuma chai kwa ngombe mache ayo tani onye to kunyuma chai to bwente kwa ngombe amache no chiko nyikoro sense me emotions. Right, biasana Kevin anda kebono mo leminaro gotegerere tari ogochigo korigereri oganeti komanyanga Kevin nari tayara sokorobo semia na atarerwo montarere na kyobore myoboiga no botugibwe chombe chiamabere bogo koreka gose ngakye montara goikera konyore ase amange gore chombe kweli kali tole farm feast kwa utole muntu nabagutara usoma kwa story because 90% kwa saba so nkwara utoro soma ndobensi utageto gutuikera utwakiresi ase namba 07 17 427 822 Nkenda Farm wakisini na bitoko welcome tare osome ngo tagete kosos kelwa skoro story na otole na batoko ni maboko. All right, turi swali ryo muri konye nebire chombe chiga inkichi agokonyere gwetera se daily farming yega ayebuna omoiboli buno monto bwe family inkichi agokonyero atebe nga since I started over myoboiga na make the steps further.
chibwato bokonyo banene especially kari chikirere veya karo kiri kyomba average obokonyo bwabanoboke ate karo kirere veya iga chibwato bokonyo bori boigoro like nabo turuwe ng'ombe bune yiga yamo nabo kwaki kwa ye plot somewhere nabo kwaki kwa no nega kyombe ibere kisaine no box so through kyombe iki nabo kwaki kwa assets and ebitu abiri tuko binyora kyombe kwa bere goko binyora wetera se kyombe chiga muntu nabo ali na eng'ombe buneye bono malikia echibe irenga eng'ombe kwenda na chibasi chiko eko determined na equality ya ng'ombe hiyo pedigree level na production na kusema pinere ni ka for no ng'ombe bune yibana malikia na ng'ombe insepi na 250,000 so gaige tukobeke breed equality to AI so na inde AI chimbego chiro kwenda kineri bobuno tage asumule ni ole face serious chimbego chiro cha sex chiko so cha maturoroka chiko beke runga chiba sikira igoro patie breed kwenda rekonya kuimprove alright bia kabisa mwanchumo ligereria na bego motegererio radio vuna 102.0 FM aiga nkeda farm ekerotwa sangire numere Kevin Nyamache oyuo okoreto botugyo buyagaiga bwechiombe nagotebi na tari ng'ombe ya kawaida na bogo taragaiga nanchireta abantu bagocha gosoma asenye nchonga utasoma mengi nayo manye bunogo korobere mibwao eng'ombe nensemo yaye obochenu bwebirengo byigoro nagotebi baka chiombe chikoro kwa maliete ng'ombe bune yiga inaitwa Malikia ekoro ku Malikia ng'ombe yo igaiga nagotebi ekoro ku Esther nagotebi ekoro ku Atne modiaye alafu nende igaiga na sensemo chikoragerera norochega mfanyikazi bunagendrete kobeke ndagira kabisa esire enachire asoro tuba ng'ombe ntangani nkobeka ara asoro tuba rwakabere gaiga rutubo rwigarwa gatatu bado endagira tayari abekirwaro yechiombe chiga amache gari gaiga marabu kabisa amache ekero chigo tire chikonywa na kogendera gense moya ndagira nebine binto bye chiombe binto bire gaiga buneke nege tabu kya records gosama bere bunakoni wa nebinto binde binge pamoja nebinto bigo tumekwa asense meyiga na boigo chiombe chinagote bichi korara chigo kamu gatatu lituko bunabono chinse isano Kevin nagendrete kuyarigania akame gaiga bunatora sense meyiga bono tugokora Kevin otete bigoro ya security ngaki okorara nkorara no marembe goso okorara kobegete gotoisiko ngaki bwe giteretangani amangana security gaiga na kyara baamate igoro yoborendi bwe chiombe chiga nao ng'ombe yeteri ya kawaida ng'ombe ya 250,000 insepiki chake ya how do you manage amangana security igaiga environment itekelimbe ntobuga tiboko ngumono isipokuwa nindengo take precautions yakora chombo kitu chirange na stokura aso nekonyega linto igwete at the same time ntomente tafikiransi to nkobeka tole kameraga ego to monitor butuko nakaruna bandi basindire nero all right ine CCTV yes all right na abantu bago sababori nga squeeze metoko nyoranga no youth meremote ya bono ba venture into farming na manganande maybe professionally mangana somerete na raria mchende statistician ngoda paid statistics and computing but bona sincho Kenya yaito profession yoko wa somerete sometimes tell coach ya na materialize batokon we venture into something else kego to konya sobole right ngana yawo gochase mosa otegerere talia muremi orega ali usinyire na kyako cyako botugibwe cyombe na bore mibonde obasemi bwa obwo mweri to advice umuntu bwato moyo wogo chaka you start from where you are like as moto ale 250 utakobole ng'ombe ng'aniga ukanipa emori yae oye tugebuya oye ndebuya patinende nengakiora kirero patinende wititai ukafikia hapa so musayende bensi olere digo chaka ukaneti advice toikere tukwana nayo to advice you start even small usonyo kubwato uwezo ukanifanya start from here all right amaiga aso gotoma abantu babere gogo kwamia
ndatuma maiga gukiase farm inde umusani tukuruga iganya makoroto naro rumuremye nkirekamine urengo mwanafunzi itu twa mureisi bakoitire tutisire vonere akoro kukeke farm Thomas Munga na makoroto anyora makwanya yayi nera abantu bamutarire basome kurwa sare akora no arengo mwanafunzi itu kurwa kintu cyombe cyayo fatai asinjo yomoyo kubwanja chyo. All right. Asante sana Kevin asebo tugeboiga, congratulations na ndenga kiende ntotarega togendre koranga kwa improve kwa mentre koru 5 baka 10 na ukuna kuoko gani waito mwanchi motegere ni nae so mikende koruga iga Kevin okwanire nga tagras ma onyore 250 ogore ngombe bune yega at lakini nabogo chaka memory yaye onyore na wakinire kwa bere moremi nae kwa bere asegetega una botambe ngogote binga ebesa yobore minjanya kogota obere minobonda na koraiga sensemo ya muturumesi kitutu masabe county ya Nyamira goikanande keranda koretere muroberionde bwoko mogani obere mibuna botambe me ya radio vuna 102.0 FM nchengo koretere muroberio yega ngoro kwa ana Barongo.